Desde hace unos días me he dado cuenta que el siguiente tipo de contenido sobre las Bizarrap Session se ha viralizado. Así es como se escuchó la Visa Session de Quevedo en el estudio de grabación. Llegué al club con el combo, rápido la vi lejos. Se pintaba los labios y la copa como espejo. Se acercó poco a poco, yo queriendo que me baile. Luego me dijo, vamos que te enseño buenos aires. Básicamente consiste en mostrar la supuesta versión a capela de las sesiones en el estudio. Si me llamas, sabe que soy yo, bombona. Todos quieren contigo, pero tú estás conmigo. Claramente, este contenido está creado con la finalidad de entretener, pero casualmente hay personas que creen realmente que así se escuchan las sesiones en el estudio, lo cual no tiene mucho sentido. Así que a raíz de esta situación y aprovechando que Bizarrap hace poco compartió el proceso de creación y evolución que tuvo la última session, he decidido hacer este video. En resumen, lo que haremos es comparar el cómo suenan los artistas en la sesión ya mezclada y masterizada con su versión cantada sin autotune o en su defecto con su versión en vivo. Me hubiese gustado que todas fueran versiones cantadas a capela, desafortunadamente no contamos con el material suficiente para eso. Pero bueno, eso no es motivo para detenerse, así que ya comenzamos. Vente pa' Canarias sin el equipaje, sin viaje de vuelta. Canarias sin el equipaje, sin viaje de vuelta. Por la isla te va a dar una vuelta. Bebé, solo avisa. El sábado teteo, el domingo misa. Por la isla te va a dar una vuelta. Bebé, solo avisa. El sábado teteo y domingo misa. Estoy a ver si me garantiza que te me pegas como quien graba con B-Side. Estoy a ver si me garantiza que tú me pegas como quien graba con B-Side. Salir a las amigas del party y ella se quedó mirándonos a los ojos, no al reloj. Salir a las amigas del party y ella se quedó mirándonos a los ojos, no al reloj. Quédate que la noche sin ti duele. Quédate que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todo lo gemido, que ya no quiero nada que no sea contigo. Tengo en la mente la pose y todo lo gemido, que ya no quiero nada que no sea contigo. No, tú te fuiste conmigo y yo ahora estoy perdido, amor. No, tú te fuiste conmigo y yo ahora estoy perdido, amor. Si me llamas, sabes que estoy yo. Sabes que estoy yo. Bombona, todos quieren contigo, pero tú estás conmigo. Bombona, todos quieren contigo, pero tú estás conmigo. Y no es casualidad, me clavo la mira y no fuimos. Y no es casualidad, me clavo la mira y no fuimos. El Visa la soltó, pero el Goti la agarró y en la pista la partió en dos. El Visa la soltó, pero el Goti la agarró y en la pista la partió Cuando piensan que sí, cuando digo que no, soy la bestia del lápiz como Kendo. Cuando piensan que sí, cuando digo que no, soy la bestia del lápiz como Kendo. Vamos a pegarnos como mis canciones, porque si ese flow es droga, mami, yo soy el Capone. Vamos a pegarnos como mis canciones, porque si ese flow es droga, mami. No sé que nunca ni la posteo en las redes, porque el trabajo fácil a nadie no se puede. Pensé que nunca ni la posteo en las redes. Pensando a veces miro tu retrato, vestíame con asesinato. Pensando a veces miro tu retrato, vestíame con asesinato. Hacia el caserío, hacia mi caserío. Yo soy de calentón, pero en la breja estamos fríos. Hacia el caserío, hacia mi caserío. Yo soy de calentón, pero en la breja estamos fríos. Cabrón, a mi familia vende droga hasta mi tío. Ni miedo, me voy preso, mato y muero por lo mío. Porque hacia el caserío, hacia mi caserío. La baby tiene un millón, solo en medio se lo crío. Hacia el caserío.
No estamos muertos, pero no estamos vivos. Caminando por la vida poseídos. Déjanos saber aquí en comentarios qué versión prefieres de cada artista. Recuerda que yo soy Daikon y nos vemos en el próximo video.